Ntawm no yuav piav ib lo lus ntxhib ntxhib thiab neeg tsis nyiam mloog kiag li na, hu ua ntawm Hmoob os. Siab ntev mloog na, vim tias 2018 no mus txog 2030 na, Hmoob yuav tshwm yam phem phem rau Hmoob na. Tsis yog nws txhob txwm ua, ntuj xob. Cov nyob sab Thaib teb no mus ua zog nram koom tej, cov tub cov ntxhais mus tsis rov los tsev lawm, niam txiv hais tsis tau. Cov nyab mus ua zog koom tej, mus deev Is Xas mus deev Thaib, los txog tsev nrauj cov txiv tub, tsis yuav. Tus txiv mus lawm tso tus niam nyob, tus txiv mus ntsib poj laib coob coob, mus siv ntau ntau lub xov tooj, los txog tseem kis mob rau tus poj niam thiab. Ob tug sib ceg lub neej liam tas, ib tug tuag ntej ib tug tuag lawv qab. Hauv Thaib teb os, cov nyob teb chaws Nplog, nram Vees Cas cov ntxhais mus muag paum los muag cev, mus nrhiav nyiaj nrad, khawm tej tus laus laus mob ntsws, twb yuav tuag kis yus. Tsis tas li ntawd cov hluas hluas, niaj hnub mus ntaus qe hlau hauv dej hauv cawv hauv npias, los nrog poj niam sib ceg lub neej liam tas. Tsis tas li, cov nyob Phab Mas teb, tus txiv ua luam nees, haus nees, plaub tsa tas tsis da dej, tau tej niag tav nyiaj, tus niam hluas li hluas, yeej tsis paub hais tias yuav los nco lub neej li. Vim txiv neej muaj txiv neej qhov khoom, poj niam muaj poj niam qhov khoom, poj niam nqhis dej tsis tau dej haus. Lub neej liam tas. Cov nyob rau teb chaws Nyab Laj, cov poj niam ib tug me nyuam ob tug me nyuam mus yuav txiv Suav tej tus laus laus twb yuav tuag, hawb pob li hawb pob twb yuav mus hauv hleb los tseem mus yuav, tsuav yog nyiaj xwb. Muab tus txiv pov tseg xyov yog tuag los ciaj, tej me nyuam tsis xyuas li. Rov qab los tus dev tseem tsim txiaj dua. Tus txiv nyob teb chaws Nyab Laj, tsis xyuas qab xyuas hau, mus ua dog ua dig rau sab Nplog, tsis kho lub neej liam tas. Cov nyob Suav teb tsis xyaum zoo, tau zoo nyob tsis nyob twj ywm, txawm ua nav loob los yog tub hu nkauj los ntxhais seev cev, nyob rau sab Nplog xwb txaus lawm, sab Nyab Laj xwb tau lawm, txawm hla Thaib teb rau dej hiav txwv sab tim ub, yuav mus nqa nyiaj dollar los siv, mus mus liam tas. Cov ntxhais nyob Suav teb, cov tub nyob Suav teb, qhov no yog ntuj feeb ntuj xob kom nej liam na. Nej mus tias nej plaj tsau, txog thaum kawg nej liam. Cov tub mus ncig teb chaws, cov txiv mus ncig teb chaws los txog taug kev los khawm poj dab poj ntxoog, de ncauj liab ploog, plaub npws loo, ntxais yus rov txij txej kis mob rau yus. Cov ntxhais mus ncig teb ncig chaw, mus mus pom nyiaj ntau nrhab ceg rau luag, luag tso vaim rau hauv, luag tso ntsaum rau hauv, ces lub cev tiag lwj lawm, tsis tau tuag los yeej tuag lawm na. Qhov no ntuj ua, yim txawj ntse, yim kis mob loj, yim ncig teb chaws heev, txoj sia luv luv. Qhov no yog yus tus kheej xwb, tsis yog leej twg yuav los coj yus mus. Txhua yam yuav los txov lub neej na, kom sawv daws xyuam xim. Leej twg nyob daim liaj daim teb, txij nkawm mus daim liaj daim teb, txawm tsis tau qab noj los txoj sia ntev. Hais rau nej paub os, mloog zoo zoo os. Hais txog rau ntawm cov neeg uas ruam ruam tsis paub ua noj ua haus, tsis paub ua dab tsi, pam vov chaw pua tsis muaj, lub vaj lub tsev tsis muaj, qhov no yog tim nws txoj hmoo thiab tim nws ruam. Yuav hais txog ntawm cov ntse, koj lub siab no siab lwm hiam, txawm koj ruam los li ntawd ntse los li ntawd, taub hau mas sib nraus rau cov tshuaj nees, tsis kav nej tiam na. Cov haus nees thiab cov ua luam saum ntuj feeb los, thaum muaj txoj sia tswv luag twg, tuag mus luag tsis yuav no na, tus xeeb plig na.